Yayi anthu anayankhula kwambiri apita mutharika sakubwera yayi iwowa ndithu leloli atulukira ayankhula timve kuti ayankhula bwanji. Guys, thank you so much Malawi and the cameras. DPP oye! DPP oye! DPP oye! EU oye! Tosha oye! Moinonse! Libanji! Ine ndibino kwambiri. Yakaina anaimba zulo. Kudenda fa. Mukona ntembo hapa. Ni moyo. Amfuse uja wako Nigeria. Inajali anate I'm not going to API Muafa by December. That or June. Nanga Mutakwe is about 6 feet under. It is 6 feet above the Yoyama Ulemkafu First Lady. Professor Gedru Mutarika Ulemwano, Ulemka Vice President, Honorable Saka Ulemwano, Ulemka Chief Champidi Ulemwano, Ulemka Silagam Mukito Ulemwano, Ulemka Governor Tikwanji Ulemwano, Kamaso Ulemwano, Ulemka Akisare, Amina MP hapa Ulemwano. Komanso Ulemka semuli pano Ulemwano. Yamba ndosa ya kwambiri kuti nthawi satikabwera kuno mandilandira maunyenji mwachibale kuziwa kwambiri. Kapena ena tisimuzi waduya. Kwa yetu ameanga mazokea kwa kwangwa. Kurumula village. Banda. Akulanga akwa. Kwena kuja. Fighting ball. That's my mother's side. Yes, on the end of Rockun Cheo. Yoyamba. Nafa kuya pano. Bote. Libe pano. Lemekele, bari watuja atisia, Saulo Streamer. Let's ambe the benefit of observe 1 minute silence. From the intended. One sound that we are going to Chwagudi, Kuncheu, like the producing Asugorambi, Bonga Amuaro, Ayo Chwagambi, Amatenje, Asamun Paso, Achisale, Answer. That's what I'm being gonna return to. That we are going to print Tokoze, Prince Hell, like that we're going to be. Commercial. In as soon as you died banana border before 1953. Alibe? Once and Yana? About before 1953. Kabasumazwa tuya Mungu amene aniamba kumenya mkono ya ufumu Malawi. And I think Government number 3.
Debibi oye kuya kwizulu ndi mwana wawo Bambo Willard Goman komanso Samson Goman. Atatu ameya anawangila over 20 times. Haina matau kutoka kutikizwa kabisa kumekuja. Bambo akabula kwa manganso and so forth. Don't Gomani alagwanchila ikulu kwa mbili. That's why nana kudinse ujandika maiza kutoka pa boma za Mpepo Zinai paka Sinje kizao cha Inkos Goman Road. Debibi oye kama leo ndabya kunju kone kama sanukumsani kuti pa 50 September pale Kisangwe nemo sawaye musafoke musakomodwe mauza anthu amizoi andachikulie matenge nitu kavota pa 16 September. 16 September. Tampo zimenezo mungile zimenezo chonga siumvota. Ngati siumvota ndiye kuti boma ilepedera. Oye in 2019 nakuza Kisango pakati pa kupita basogolo kama kubwera mboyo ufulu kama ukapongo kudya kapela njala mwaona dozo za kijika mwavurika kwa mbili ndiye munawaka kwa mbili pa 2020 munawaka kulithamangisa ine ku State House kuja koma ndikubwera pa 16 so ndikubwera Yegoye ngakhale munathamangisa bakukhulujana nonse ndabayanga nonse ndikumwinkhilo imozi Yede pamoja ntima wamoja for 16 kitenga nikoyi. Debibi oye ine ndavo mea kundi manso sibundi pindue ai komani promose zikoyi. Debibi oye ziko riba moto laorongeka lafunda Kwambiri, Lauronga Kwambiri, the saddest country, my bones are fancy. I would Antwerp Malawi in the number 2 for Antwerp Kisoni, commands on Congress like a song. The Bigoye, the Fuka Bomala Pela, Utani Lanto, Jakuja, Masuko, Don says the Bocani can Jay Fedica Buela. Manifesto ya mweleke bwino imeja talonjeza ife kodi from September 17th little zisika kwambili oyes joyamba 1 tisita meti maenisa boba tisita sobana mpamvu ito kulilongwe ipite miti nibiboye Debibi oye ma dix onse ma decentralization ma dix onse alaka budget yao 500 I think it's 500 billion a month or something anyway alaka budget yao ndipo azikoza chirugoko kandi miseu kama sukuru kazi para kumanso azemba njiro antu mizimu Debibi oye kodi antu asapite ku town kagwira ntchito ayi aliba konko ngati kuno kuliba ntchito konkuno pa nchewu boma kapa pa nsipe koma kuno ku nchewu plan imene timati people centered manifesto the manifesto imene tamanga kuzungulira anthu ordinary people osaka anthu amboma
kapena olemera ayi, koma anthu wamba ndamene tikatatu kulefe tibiboye. Ndipo ndikuwuzani kuti ife tilere manifesto imeneyo kuti monga tinachita 2014 mukumbukira, within 9 months takonza dziko lino. Within 9 months pamene nachoka ine nasiya forex 1.1 billion US dollars. Forex pakali pano alibe nkhali dola imodzi, ndalama zapita kuti sili kuzimu. Ndibiboye, koma ife tinasiya chuma chachikulu, komanso tinasiya development, anthu analibe njala, amatha kulipira school fees, and so choncho tikabwera ife kulonjeza kuti, for example, secondary school muzapita mwaulere. Ndibiboye, mwaulere, no fees whatever, mwaulere. Zimenezo tizachita zimenezo, komanso ayesesa kwambiri kuti alimi mupeze misika yabwino, kuti mukalima khani chilangwa, khani nandolo, kachima, kachanchani, mulime kuti mupeze nsika, kuti mupeze ndalama zina zama school fees, ana kupita ku university, kaya kuti kumanga nyumba zotere. Choncho tifuna kuti ulemero uchoke pakati upite kumuzi. People centered men. Ndiye ndikupempha nonse kuti mwesese kuwerenga manifesto. Shaitaiya ili muchizungu, muchichewa, komanso muchitumbuka. Mwesese kuwerenga imene amene mavutika kuwerenga pamenepo ngati kwafunsa anzanu aneba akwerengera kuuzeni zimene ife takonza. Ndipo ife talonjeza, tikalonjeza zimene zimachitika. Akatonda ine ndikalonjeza zimene zimachitika. Ndiye ndikusimikizani kuti zichitika zimenezo pa beginning 16 September. Dziko lino lisintha, komanso ufulu kuti Amalawi akhale anthu a ufulu, akhale ndi ufulu ochita mademo, ufulu oyankhula, ufulu olemba khani pa internet, kapachani pa newspaper, ufulu osati munthu akali pa internet ndikumanga ayi sifuna zimenezo, sitifuna zimenezo ayi. Ndipo muchenjere ngati musankha MCP next 5 years kubulakishon so dziko lino lizakhala one party state nga nthawi ya 31 years akama dziko lino lizawonongeka. Ndiye ndikuwuzani kuti election ikubwera is very, very, very important. It's crucial, very, very crucial. Kuti mukalakwa this time, mukalakwa forever. Mawaziri zachitika last 5 years, mukuziwa mukona zonse zachitika 5 years, zakhala twice sad, much worse, kuposa zimene zikuchitika nthawi ino. Then kupempha kwambiri kuti mwesese nditu kuvota chimanga folo basi, chimanga folo basi. Mauza anthu akavutike kuyang'ana khali zina kha DPP angoyang'ana chimanga folo kuti chongi akatero basi masankha oli. Then maomeno anthu kuti ziwa kwambiri ndosangala kwambiri kuti mandiyanjira kuno kwathu kumudzi kwathunso mandiyanjira. Then kapenanso after the election tizabwera kuti celebrate tikawina the election, tizabwera kuno kuti celebrate. But between now ndikupita kumpoto, tikapita ku election area, ndikumawa kupuma mpaka ku south
tikamalize ku Southern Region for September maybe 14th. Choncho ndikuti dziko kwambiri amwe akudaliseni ndikuthokoza kwambiri afumu kuti matandira aubale tikuziwa kwambiri mupitize ubale umenewo ndipo amwe akudaliseni nonse dziko kwambiri dziko. Jara mamba jara.